Hello guys, nge ang tabo nog ni ong na nai tong kha nog ni ong hi tini kwang ma jaga thangna tongo tam hima de ang tini sini sambar bolo thangai se bolo thangpai thangai si se khwai thana nango khwai thana pai pore se komolpuro thana nango nge noro ani bolok sunai tong pai ti so yawe gang noro no jo tong phunung nai tabo thangnai Tabuk ke ani samung rok paya kanai oro kita hab nai gina hanai hab mani belai nai thok tok tong kha nai kala ro jang ka ba nai thogoi tong kha ni hab mani asung nai jaga rok tongo ke omono jini bolok almost senam kang ke tam nai thong nai senam bai kang ke senam bai suye koi kala ro bai suye ko paya ko bla samung rok khaile tong layo paya ko tabung ke kuayo thangna nang samnai tabung ke kuai tawana sopaijak tabu state bank got thangai se amung painai sini kuai tawan je nuge khurong norong nai mano ani blogo norong nai tongdi soya wei Satung baik dong kutung ini gari kamang onek leng nai ese komolpur ko batha tong tong ka ba ekdom satung kutung ma oke sini khoi tawan yang oke ojepis pareng deh ayang ke Bangladesh border tongo sini upai Bangladesh border norong contoh mang telepon oi malia kita buk ke sogoi tongkha khai tabuk ke sok paikha sini khwai state bank go sok paikha ko tabuk ke komolpur sokpaika komolpur hasugo hingkai o jaga rok asuk naithok hapung hatai asuk naithok lama rok asuk naithok wow ekdom aram nangsugo hingke ang oro bwthagui photo kisa bujagui thang chungphano bujak malia tamni hingke satung butung kha asuk no gari kamani bo asuk lengkha hingke norok naitongdi hingke norok bo phaika hingke nugnai o komolpur o phaika hingke nugnai asuk hasuk naithok asuk lama naithok asuk jaga naithok ekdom aram nangsugo norok bo phaika hingke nugnai ang tini no puila phaio belai tongthokjaka omo hingke komolpur awa plan bingkhlai mani phomo agi plan bingkhlai oro plan gati tongmani omo agiwo agini jugo ta agini jorao tabuk hingke mai khetorok mang khaisi baikha pura mo awa torsu ekdom
jaga agi plan ma jaga ko ekdom tong chugo narok bo phaike nuknai narok nai nei phedi wa seu se to phaima no beraina hinai mano phaima no aina bazar rok na naina rok ni phaima no wa belai tong thobo Komalpur awaro ke tabu dugan kaisa hapka dugan kaisa habinai mani je jar lok ase kaham kaham tei oro ura jar lok tongo arom jaknai hingke tei lamthai rok wasimo tongo kaham kaham iko jar lok ase kwbang kwbang kaham kaham tongo hingke bayap song tini asukjak tin tonglai sibano hingke tei hainai salo tei sang norok no phunuknai tei norok ani je blog no nai tongnai rok norok like tei subscribe khainani tapokdi ge comment khaina bo tapok di comment bo khaibai di asno।